Selamat pagi kepada semua saudara-saudari. Marilah kita meneruskan renungan dan pendidikan akan firman Tuhan untuk belajar bagaimana kita rela dianiaya atau menderita untuk kebenaran untuk Kristus Yesus. Sebab itu orang adalah berbahagia sebab mereka akan memiliki syurga Allah ataupun syurga Tuhan. Marilah kita doa bersama. Tuhan Bapa di Surga, kami meminta supaya Roh Kudus bekerja di antara kami, supaya kami lebih lagi rendah hati dan juga sedih akan dosa diri dan lemah lembut dan rela menjadi seorang yang haus akan kebenaran. Maka kami boleh diberkati oleh Tuhan, boleh menjadi pedamai, boleh menjadi seorang yang rela untuk derita sambil untuk kebenaran. Tuhan Bapa di surga, kami meminta supaya Tuhan bantu kami ada hati yang belas kasihan. Bantu kami ada satu hati yang fokus kepada Tuhan. Dan kami berdoa supaya Tuhan ampun dosa kami. Dan kami dapat dipupuk menjadi seorang berikut Kristus Yesus yang mulia. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa supaya Tuhan melalui Kristus Yesus ampuni dosa kami. Melalui darah yang dicurahkan oleh Kristus Yesus di atas salib. Semua Roh Kudus bekerja di antara kami melalui firman-Mu kami dikuduskan supaya boleh menjadi jemaat yang boleh diguna, yang boleh dipakai demi kemuliaan Tuhan dan menjadi saluran berkat untuk lebih banyak orang. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa bersama. Amin. Saudara-saudari, kami akan melanjutkan penelitian dan renungan firman dengan menggunakan buku yang ditulis oleh Dr. Wong Hung Hing terhadap firman ini, di mana atau tajuk buku beliau ialah menjadi umat yang bersukacita dalam kerajaan Tuhan. Kita akan menurutakan tema penderitaan dalam perjalanan mengenal Kristus. Kita akan melihat bagaimana penderitaan membawa kepada kemuliaan dan bagaimana ia membentuk kita sebagai seorang berikut Yesus Kristus yang mulia. Kerajaan surga, kerana kerajaan surga adalah milik mereka. Itu menunjuk kepada mereka yang dianiaya kerana kebenaran ataupun diterita sebab kebenaran. Mereka bukan saja menikmati berkat bahagia kerajaan surga sekarang, tetapi mereka juga dapat memasuki kerajaan surga pada masa hadapan. Rasul Paulus berkata kepada para murid, kita mesti melalui banyak penderitaan untuk masuk ke dalam kerajaan Tuhan. Penderitaan adalah sebahagian daripada perjalanan sebagai pengikut Yesus Kristus menuju ke kerajaan surga. Pada masa itu, kita akan melihat Tuhan memberitahu di dunia ini memberikan keganjaran kepada setiap orang berikut perbuatan mereka. Mereka menderita demi Tuhan akan menerima ganjaran dalam kerajaan surga dan memerintah bersama Kristus Yesus. Kerana penderitaan ringan yang sementara ini menghasilkan pada kita kemuliaan yang kekal jauh lebih besar. Maka Rasul Paulus kata iman tidak hanya mengenai mengelakkan penderitaan, tetapi juga mengenai penderitaan yang menghasilkan kemuliaan. Kita biasa menganggap penghasilan hanya berlaku dalam kerja yang biasa. Tetapi dalam rancangan Tuhan, penderitaan sendiri juga merupakan kerja. Penderitaan menghasilkan kemuliaan yang kekal dan jauh lebih besar. Melalui penderitaan kita mengalami transformasi rohani dan menghasilkan kemuliaan yang tidak dapat dicapai melalui cara yang lain. Saudara-saudara, mukjizat dan pengajaran Kristus Yesus itu menunjukkan begitu bersalah Yesus Kristus dalam perbuatannya. Namun pekerjaan terbesar adalah penderitaan dan salib Kristus Yesus. Bagaimana Yesus Kristus disalibkan. Anjaran dan mukjizat adalah kejadian. Tetapi pekerjaan ada pelayanan terbesar adalah penderitaan dan perkorbanan Kristus Yesus. Dengan cara yang sama kita dapat melihat banyak pelayanan iman kita dilakukan melalui penderitaan. Kerana dalam perintahan kasih karunia Tuhan semakin melimpah dan kemuliaan yang kita perolehi lebih besar melalui penderitaan tersebut. Salib yang diberikan oleh Tuhan. Panggilan untuk memiliki salib. Yesus memanggil murid-muridnya untuk memikul salib dan mengikutnya. Sudah tentu yang bermaksud mereka harus mengelakkan diri dan ikut Tuhan. Pada masa yang sama, mereka juga perlu berjalan di jalan penderitaan salib seperti yang dialami oleh Kristus Yesus sendiri. Penderitaan yang dihadapi murid-murid adalah salib yang harus dipikul dan yang harus diterima
dengan penyerahan diri dan syukur. Ini merupakan proses di mana mereka menerima kasih karunia Tuhan sama seperti pemajmu berkata ketika berhadapan dengan penderitaan. Kerana Tuhan yang melakukan ini, aku diam saja, aku tidak membuka mulutnya. Saudara-saudari, maka kita belajar dari penderitaan Rasul Paulus. Suka untuk kita membayangkan betapa beratnya penderitaan yang dihadapi oleh Rasul Paulus dalam pelayanannya. Beliau berkata, kami tertekan dari segala segi. Namun tidak hancur, bingung, namun tidak putus asa, dianiaya, namun tidak ditinggalkan, dipukul, namun tidak binasa. Dia juga melihat penderitaan ini sebagai satu salib dengan berkata bahawa dirinya telah diserah kepada maut demi Yesus. Semua penderitaan yang dihadapinya bukan pilihan sendiri, tetapi merupakan anugerah Tuhan dalam hidupnya. Saudara-saudari, kami sentiasa membawa kematian Yesus dalam tubuh kami, supaya kehidupan Yesus juga dapat dinyatakan dalam tubuh kami. Kerana kami yang hidup selalu diserah kepada maut demi Yesus, supaya kehidupan Yesus juga dapat dinyatakan dalam tubuh kami yang fana. Oleh itu, maut sedang bekerja dalam kami, tetapi kehidupan bekerja dalam kamu. Saudara-saudari, jadi marilah kita hidup demi Kristus. Dan kalau Tuhan mau, kita mati untuk Tuhan. Jadi apabila mati untuk Tuhan, kita hidup untuk Tuhan. Jadi semua yang kita mengalami, kita puji syukur saja. Sebab semua ada ada perancangan Tuhan, ada rencana Tuhan, dan semua untuk baik untuk kita, supaya kita lebih menyerupai Tuhan, lebih bersinar akan kemuliaan dan sifat Tuhan. Supaya lebih banyak orang boleh diberkati dan diri diberkati demi mendekati Kristus. Mari kita doa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami puji syukur sebab kami belajar bagaimana Yesus diterita dan memperolehi kemuliaan yang terbesar. Tuhan Bapa di surga, di dalam jiwa kami juga akan mengalami penderitaan, memikul salib. Itu adalah baik untuk kami sebagai pengikut Kristus, walaupun kami tidak rasa pada awal, pada akhirnya kami akan puji syukur untuk semuanya. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa bersama. Amin. Semoga Tuhan memberkati kamu dan juga sekeluarga, dan kita jumpa lagi.